Sen nasılsın Perihan abla? İyisin. Yüzüle onları güzelce koydum. Nasılsınız? Sağ ol, teşekkürler. Sağ ol. Yüzün gülüyor Seyit Ali. Daha gülmesin mi Hafız? Cumali tam 19 sene sonra evime geldi. Size yakışan da budur. Sen gururuna yenildin, o öfkesine. Bunca seneyi hiç ettiniz ya. Böyle olsun ister miydin? Şimdi evlat hata etti diye sen adamlıktan çıktın mı ki? Ya Cumali, evladının muradı boynundayken yarenliği unuttun mu ki? Ama yettiniz artık ha. Bundan sonra ayrılık Allah'ın emriyle o kadar. Hoş gelmişsiniz. Hayırlı akşamlar. Hoş geldin Cumali. Seni tekrar bunca yıl sonra buraya getiren Allah'a ben kurban olurum. Hoş geldin. Buyur geç. Geç sofraya. Hoş geldin Cumali emmi. Hoş geldiniz. Nasıl, ne oldu? Hoş geldin Bırak. Nasılsın? Buyur. Sağ ol. Peki sağ olun. Vay Vildan gelin hoş gelmişsin. Sıcak su mu dökek, soğuk su mu, ayaklarına güller mi serek? Bugüne kısmetmiş ne diyeyim? Kadriye, hadi kızım bizden gelin. Geç hadi buyurun. Hayırlı akşamlar. Hadi eksik yok değil mi Kadriye? Yok. Yüzüle. Yok ki şerbinin şerbeti yok. Şerbet al gel. Haydi, haydi. Artık rahat rahat gider gelirik ha. He vallahi. İçimden taşıyor ahretliyim. Aramızda kalsın ama Halil'im evlenmeye razı gelmiş. Deme. Bana bir şey demedi. Bir kız varmış. Tanışacakmış inşallah. Ay çok sevindim. Pek sevindim. Ay inşallah hadi bakalım. Nasılsın? Sağ ol, sağ ol. Sen nasılsın? Hamdolsun. Şükürler olsun. Gene berabersin. Bu doğacak can da can katacak dostluğunuza yeniden. Birliğiniz, gönül şenliğiniz daim olur inşallah. İnşallah. Amin. Amin. Amin inşallah. Hadi afiyet olsun. Buyur kardeş. Anne. Hadi. Tamam. Anne bak yatak. Kim yatıyor ki sokakta?
Anne, iyi misin? Seyit Ali, bırak elindekini, hadi gel, koş. Beyhan abla! Beyhan abla! Hoş geldin Melek. Babacığım! Oy benim ballı benim gelmiş. Oy seni veren Allah kurban olurum. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Nasıl gidiyor? İyi. Babacığım sana bir şey söyleyeceğim. Söyle kızım. Bu kapının tokmağı çok yukarıda. Aşağı bana tokmak yap çünkü elim uzanmıyor. Vay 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 vay. Şu tokmağın yaptığı işe bak ya. Tokmağı yukarı koymuşlar. Benim kızım da eli yetişmiş. Sorarım ben onlara ya. Aşağı insin benim de elim yetişsin. Tamam kızım. Ben o tokmağın altına hemen başka bir tokmak koyarım. Senin aha bu güzel ellerinde ona yetişir. He? Yalnız bir şey soracağım. Sen büyüyünce onu kim kullanacak? Başka çocuklar elleri yetişmezse onu vursunlar kapımıza. Anne, biliyorlar mı geleceğimizi? Abla, bir eksiğimiz mi var? Birini mi bekliyorsun? Mithat dükkanda daha gelmez ama. Öyleyse müjdeyi almış bir dosttur Seyit Ali. Hele açın kapıyı. Tanrı misafirini kapıda bekletmek olmaz. Başımızın üstünde yeri var. Hele açın. Ha, ben açayım. Aç. Bir varmış, biri yokmuş diyemem. Aman! Her masal Melek gelmiş.